Airport apan hotel tunna di Cozy Grand kichi kha RK Puram Sector 13 ah. Tuna ka tung chiat uh ahi. Car in hong pi a. Lut tou ngal de, room khong en tou ngal de. Book sa hia maw. Van te kha cham nim nim dan ei ve. Lawmpa bang chu van toh nai nai mai le. Inn lam a kipan chih ma tak van tam e. Lai lai mai. अरे गार्ड कहाँ है? हो गया क्या? है? है नहीं? Room lam ah pai tou le. Room number 301. 301. Sir? Okay. Kitang lua. 301? Yes. Ka room deuh hiai hi dan ei ve. Ai. A nop tuak hiai no le. A nop tuak mahmah. Da fan pei pai. AC om pai. Okay, TV om pai. Pai kha kong kha ka hi. Pai kha zan thum hiai gia di. Zan thum. Kigiak di dan ei ve. Lupna khat tuak a lup di lou di a. Okay. Bathroom en le. Shower. Siangthou hun tawk thou ve. Three star. Theitui nan zui pah. Oh, thank you. You're welcome. Okay, okay, okay. Dan hia, hiai kha zan thum khong hun zat ding hilou ding hia. Inside this one key. Okay. Okay. Yes, yes, yes. Chabi zat di dan hon hilh tai. This fridge. Fridge. Yeah, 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 yeah. Okay. Fridge, yeah. Yes. A va di deuh leh, bawl a di. Chi khong hon hilh det det ei ve. Okay, thank you. Tua kha dak 5 leh minute 15 maw. Ging di hi ve, dak 5 leh minute 14. Hi. Ole, ole. Nop chi mahmah e. Ya, ya, hi. Hun khat lawmpa toh zat ding hi ding dan ei ve. Hi, chi thak maw.